Baijalbari o gonta kaisa chopjakmani yagulo jebelo khe kharka, bini nok gana Maharani phaise bura rok bai charni tong phaise o. Nong moto hasik 18 mura. Bolongo wak rwkhlai kha khe jebebe khai khasiya khe kharo. Omtwi hai khe nong oroni montri miyang twi khe kharka Bikash. Upai kwrwi bini. Bua swkakna pho mwsa bura no. Miya mwsa bura bai no gonta kaisa chobwi tonijak kha. Ar bolongni waga hai khe ma kharka. Tini khai Tiprasa amchaio thangmaliya. Tini khe wansa bari thangwi thai tentai pha. Aroni kok thumnai rok sahoro sarno tini bo kisa kisa tentai tong bo hinwi. Norokni kwpal belai khe hamya. Norok kaisa amtwi no montri mankha, je montri buma ama bwsak laidorbo bawi rikha. Jodi bo tal sok ka hinkha khai, bo jodi tal sokjak hinkha khai, bo kono montri Tipra laibuma o Tipra ni itihas o kono Tiprasa montri cabinet moncho rogo mwsamani nukya kho. Toslang pha pointo mwsalangya. Nongoroni montri khe mwsao. Lachio chwng. Noni Tiprasa montri lekha pora kwrwi. Jekhene sekhene mwsamani boro nukha nwng, bo rajyoni montri no nukha, biyakari mwsamani, bwrwi rok bai yak romwi mwsamani. Omtwi lasiya bihiya khoroksa montri no norok mankha, abono nongni o lama rok hamma ya. Ramchandra Ghat phainai phaide. Ani Ramchandra Ghat phainai phaide lama rok. Ang bolaiwi sao. Bolaiwi sao. O khepe simi no 20 koti ni upor kam nokhorkha, 20 koti ni upor. Nwng montri Bikash cabinet minister wngwi tam khaima kha? Tangwi tini ni o lama rok hamya. Tangwi tini Manik Bazar o kaisa super market kwrwi. Ani oro phainai phaide Sonkhola dutala market tabuk kai tongo, Baijalbari tender wngwi paikha tabuk samung khainai tongo, kaisa phurkhe ang pura wngnai montri. Sema Tribal Welfare Department ne 200 koti rang phirogwi thango. Bo challenge jodi khaina khe khaimano ang bai. Data rimano. Taklai bo bini department ni rang swbai maya, taklai bo thanai. Rang phiroknai 150 koti ni upor. O sikango Chendon Potrika o aboni tothyo rijak kha. Tangwi bo kok kaisa sai maya. Tangwi kok sai maya bo. Tamo hostel ni warden hai horo thangwi hostel rogo cherai rokno bwsari pori tongmani bwsariwi norok mobile da twi, girlfriend da tong, boyfriend da tong, abono montri ni kok. Lachima singcha. Hostel o thangwi warden rok hai bo se cherai rok singo, "Nini hamjakma chwla da tong, nini hamjakma bwrwi da tong?" Ha? Abo bwtwi montri? Ang khai o Krishnapur o jodi ani nok tokai sei thangkha bo. Lachi o ang. Ang lachi o bini bodla. Bo se Tipra Motha no 10 minute bai swkang manai pho. Tini sauka o Khowai ni Sonatoli o, Purbo Sonatoli o Ranjit Debbarma na 2028 o kai waisa bini chirokal ni bagwi bidai risina pho. Are murkho, nwng 2023 o Bidhan Sabha o vote bwsa phuru bwswk vote ma kha lekhai nai di. Lekha pora kwrwi bai kaham khe sai maya. Karon bo se montri phano chaloknai khe bwsa mari se chalogo. Bo chalogwi maya, pori maya. Bo bai khe chaloknai. Aboni bagwi rang kiphil thango. 2023 o Ranjit Debbarma Ramchandra Ghato Dosrot achaima jagao bwswk vote mankha. Krishnapuro Bikash Debbarma bwswk vote bai jidi kha. Wansa vote manmani bagwi Abo norokno bono nangsao hisab khainai di, ongko jug biyog khaiwi. 28 ni age no o sikang khoroksa bini kaisa bondhu no sako. Tini belai emang hamya nukha hinwi sako. Khe tamo emang no hamya nukha? Ang bo posim glasi ma tokhlai belai sako. Ang nono saka, 2026 kaglak. Bini montri fraud koknani tai bisi jora kwrwi khe ang tini nong Manik Bazaro sai thango. Tai bisi kwrwi khe emang hamya nuknani suru wngkha bo. Tai masa tongo. Abo khe oro ya Sunamuna kinaro. Miya ano khub ten tai kha ang naikha. Ano onek sangbadik rok video clip rohorkha. Khosoi gwnang abo. Tiprasa rokni khosoi khub kom. Abong abo thuruk kinar. Buma ba agi thuruk bai rok kubului am ting kha saimaya ang abo khai. Abo metam saka tiger mane to posu ko. Amtwi unparliamentary, undemocratic word tabuk BJP ni neta rok sanani suru khlaikha. Karon borok je neta, borok onopojukto. Last o tabuk neta naituk manliya. Khoroksa rapist. Bwrwi romphenai case gwnang. 25 bosor police naituk maya pho. Tini oro duty khaina police officer rok miya thango baijalo. Ang singkha norok naituk maya himla, i glass oro hinwi lasijago. Police officer lasijago. Bono duty khalaio. Ar o Sunamurani MDC ang kaisingo khosoi gwnang hin sanai. Bini kaisa norok abo mwnwi kothok kok tongo. Bupha agi amtwi tamo hinkamo o bolong kinaro abo tamo mikhumu, tamo mikhumu chok. Bwsala ko bupha mikhumu chok khokholwi phalpho. Hwnkhe kai ruwa kajak pho. Kai ruwa kajak khai tamo khaina a ruwa no khai bo abono wapi kongsa nai thoklai khip hinta. Hwnkhe buphano kai bonga kami amchaio tamo hin thoklai. Thoklai hinkhe jotono sini pho a Podoluchonni buphano. Hwnkhe bo khai tamo sinai thoklai ni bwsla. Thoklai. Thoklai ni bwsla bo khai. Abono bo bini giyan ni obab. Aboni bagwi ang sao, je borok osikkito, jara rajnoitik ni basa bujiya, borokni thani o omoni sai tai shobdo bebohar khainai borok naituk manglak. Bongni thani na tongo rajnoitik giyan, na tongo society ni giyan, na tongo chini somaj no kaham khe gori tisanani giyan. Omtwi hai kwbangma. Tamo saka Bipin Debbarma. Kaisa kotorma desh ni, sara Bharat borso ni Tripura rajyo ni General Secretary pho. Saka, 2026 ni 1 tarik ni simi kai Tipra Motha tai ADC o khomota tonglakha. Ki tongthokjakmani bongna masa musu petua rok ketai hai khe tamai si mwsalaio. Khub tongthokjago. Tini bo to chwng tongkhor ble Tipra Motha ADC khomota o. Tangwi borok tikhlai maliya la. Tapai sarak liya. Nongorono montri ar kaisa. Nongmo to Koloi para gana, Koloi brandi da nang silu saimaya. Sasai riukha. Tipra Mothani montri, MLA, MDC, EM rok line romlaijak BJP o. Sudu somoyer opekha. Tang masa bo twlang maliya la tabo. Tangwi masa bo twlang maliya. Khoroksa phano twlangwi manglak. ADC khomota phainani emang nugo. O omtwi emang borok onek nukha. Tabuk khai emang hamya nuknani suru khaikha. Ang sao, chwng 2021 o Ganganagar o 66 vote bai se hario. Tei kwbangma jagao chwng 200, 250 vote, 300 vote bai hario. Bo jaga harika, je jaga mix, Riyang, Kaipeng, Molsom, Jomatia, Koloi, Chakma, Debbarma, omtwi jagao chwng harika. Karon chikon chikon je chini Tiprasarokni bisingo rang puisa ri borok thokaiwi mankha. Aboni bagwino takalai chini bubagra tabukni simino a elakao gurinani suru khaikha. Hisab swi narwkdi. Chwng 2018 o 18 ta seat bai jidiwi phaio, 2021 o. 2026 o chwng 25 ta seat tubui ADC o tai waisa khomota o achuk phainai. Bo borok tokhuk, bo sirini borok khai tokhugwi phalnai norok joto sai mano. Nong oroni montri khe tokhuknai pho. Nong oroni montri tokhuknai. Asole bo tokhuknani no mwchango, upojukto bo bini tokhuknani no. Nasigwi nailai nai jekhane thango bono. Bini tongmani se abo juda. Ha? Ekta montri ni ekta bodrota ta nango. Ekta cabinet montri bono kono nango. Chini Baijalbari o thana udbodon khaina phaikha. Swtwina muchungjakha. Ang saka, oro chini swtwino toilet tongo. Tam nang ang agi para o phataro mang swtwi phai hwnwi ta dalon kono thang bwsa swtwi tongkha. Yakai ukolok khai silai twijak bini gat. Chinta khainai di. Abono hino ani nok jodi Krishnapuro hinkha kai ang 5 bosor jora tei aguli phano nok bara tongwi khamo, tobo lasi oro tongla khamo. Omtwi montri nongni tamo khaikha, nong oro development tamo khaikha ano salo. Ani elaka phai nai phai de. Ranjit Debbarma birodhi dolo tongkha. Tabuk sorkaro se chwng phai, tabuk chwng kok phaio. Ani elaka phai nai phai di, thana kwrwi thana khaikha, bazar khaikha, lama phai nai phai di. Ang tamo khaikha? Ang challenge ri sao, ani elaka phai nai phai di. Borok sao je Tipra Mothano, borok sao BJP no hamjakya hinkha kai tangwi nokhorwi thangya, get out pho. Ang norokno sanani muchungo, norokni jodi khomota tongkhai, nini nwphani jodi khomota tongkhai, tiklai rohorwi naidi. Chwng norok bai kok sawi chwng Tipra Motha alliance o phaiya. Tripakhik chukti Delhi o kok salaimani yagulo se chwng alliance o phaio. Ar je dino norokno yakarwi thangano, sudu yakarwi simi thanglak, nono kadulwi bo kwlangano chwng. Nono kadulwi bo kwlangano. Humki riwi chwngno kichu khai mangla, police romnan bai kono khai mangla. Ranjit Debbarma no hamesa onek borok humki rwo, case rwo. Amtwi case khaimang khaimang ang bura wngkha. Bura wngkha ang. Ano bui jotono bura no hino, mwsa bura hino. I montri se mwsa bura hinsi wngkha kaiba. Sutrang takhurok bukhurok tini belai kheno ang tongthokka. O Manik Bazaro 2021 o nirbachonni kaisa jonosabha bason ri thangman tongo. Tini ta waisa 5 bosor khonwi nongni o hati o tei sokphaikha. O jaga o no tini oro aswk phuru ang muitu mankha. Sutrang takhurok bukhurok ta wanadi chini ha dophani bagwi sabo mukti khiklai tong, sabo kabui tong. Chini bubagra simi se kabui tongo. Chini bubagra simi se kok sai tongo. Chwng bini warriors wngwi, bini logi tongwi chwng bono chubawi ma tongo. Tai kebo Tipra hani bagwi kebo kok sanai kwrwi. Aboni bagwino takhurok bukhurok bwskangni salo o choba simi wnglak. Tebo kotor chobani bagwi norok tiyar wngdi. Chini ha dopha chwng salsa komorwi da thano, omo tabuk chwng belai khe uanama sincha o bwsa phaikha. Manik Saha mukhyamantri saka je BJP khomota phaikha kai ADC sudu Tiprasani simi tonglak kho jottoni bagwi. Karon Sixth Schedule bo poriyani bagwi sao, ADC jotto Tiprasani bagwino sara North East o gothon wngo. Sutrang borok Bisramganj tabuk Nogor Panchayat khai seknani chaitogwi tongkha, Kanchanpur sekna nai tongkha, tabuk Ambasa borok omtwi khe kwbangma jagano seknani bagwi Nogor Panchayat khaiwi seknani bagwi borok chaitogwi tongo. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng thansa ma tongnai, chini bisingo kwbangma kebeng laima tongo, kok bang laima tongmano. Ahai phano chini manthai ha dophani bagwi chwng thansa ma tongnai. Agio kwbangma chwng rajnoitik dol khaikha, hai chwng saibo thangkha. Kwchak, kuphur, kwkhrang chwng onek khai thangkha. Kaisa kok tongo chini kok bai. Je wngkha wngwino thangkha, sawi hamnani kwrwi. Saka tiyari bai thang phano khama tiyari tongkho. Obono chini bubagra. Tini musukni nong sito jotono no hambai khulumkha. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए to family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.